Daitor KSU head branch lapen VDP atum chelang pet pen therepo ni phai pho ani Duarbagri constituency ke parlo HS lapen HSLC asat lang ketok atuma phan isi cherok tok amai kedeng pon labangso cherok tok amai kedeng pon nang kokke Ladakh Daitor HS lapen HSLC exam ketok atuma phan mesen nangji ingsam jin ben exam ketok ponji aphansi nilitum labangso awareness program kedeng pon athema Halloween pensi Ladakh Daitor exam center along an kewang lasinili tumta mesen ben le labangso satlang ketok dunji aphan pachini pon lapen ison soni alam the ki jong dunji mate pachini dunji ke lapuhenlo exam ketok atum kangri kangkrang avedet nangji mobile phone ordered nangne towar kedam anta chilang lepinsi mobile phone lang rong titi pen sorlo atum pe ari kaching thang abang choi so ching thang thedet nangji pusi amoron terang pen pherang ke thingno ningji pon de huri pen amosing ti news Francis Galogawi at sa may kardom tiba jero la nilitum ping ada kacitong nang kok labang so press meet kepada orang kok athi kela puhan loje non ilitum kedam tang 3rd March pen sa may ilitum HSLC matriculation examination bang function podlo labang so examination itum 3 year ni dam pen non puthot ke bang ji bang ke mandi year ni labang ko dutupo polo kasi labang so matriculation ke tok students kadugawi atum hans ta may ilitum Daitor local committee ahin pen sitamin itu kapachini kang tung alam thibang la pono nang litum la dak kewang pen exam nang chetok la Halloween ba kapre ka school sen sitami labang so Daitor center lo nang pu pen la dak exam nang tok mas me kadu itum han pachini kang tung la pono nang litum la dak kidu kidam sitame dopami pen nang litum phan kiduji phan si pachini lo la pen la dak sitame exam tok det pen sitame nang litum hadak examination center pen nang bar det pen kapre kijui dam thap kunani ke dam thaba bang nang tum labang abedet sigemi athi nilitum sitame dak nakelang nun pen chelon det athi nang tum uniform ben sitame kapre ka dim ke dam bela pu jui dam bang ke chelang nu dasnali tum sitame exam tok tang del pulutang tinang tum kunasi boha ke sang mahal dak dam pen nang tum puthot next upcoming examination of hans tame nang tum prepare dam pen hadak room chedo joy pen ka prepare ji phansi pachini lo dasin nang tum sitame aku itum non la generation si prek tang bom lo pot dak asona son stami du la so puthak stami kumania bang kang rigang krang la hai ason stami aveda dangji ili tumna dak examination nang exam nang tok sige bang pot nang tum examination phale focus ignon la si dak kijui thap la pen la hai kang rigang krang bang ni tum hin pen theklong le dete pu bang si pachini gang tung lo non mat ke kidam tang ni thom ne par lu poi phis stami ni tum la hai bang ke dak theklong le lang la puson dak thak sinon ke kedam tang theklong le lang thak sinon ke wang ji an sitami la puson thak nang litum du mi thak mi pen kedam thap ke chu thap la hai bang to war sitami theklong le det pen nang litum apor pen lu chelang pen apor pen hem chu du joy pen la pu pen nang litum la bang so exam sitami pa clear pen ponje phansi ni litum kadogawi Daitor local committee tum pen sitami chuni ri pen pachini pon lo la sinang litum non ke wang ji exam sita do ulang la si la bang so examination la phan sitami kadogawi exam phan sita nang litum phan hirju me pi pen best wishes pi bajor lo karno no gela pro jadi men satu terang aprang si hirangki abitung atuma pan an hilitum Daitor angkang pi local lapen social organization an part tame VDP ahin pen kardom pi lo kardom lalo hilitum ahin pen sodak ladak kapachini ponjalam thela pu hello non alom toklang angdeng ki dobom aputha alam lo HSLC a exam ke cheng bom along HSLC a exam ke tok au somaratum bitha ben ke wang do dalamara la pen diring kahora baguri la bosansi romawe pen dado la si alang litum han chuningri la pen soda ka pachini alam the la helo je na tum as a student student out pensi la dak lu to gunai la pen nang litum chokrak junkrak avedet nei la pen first time kijui ke parong ro abang pathi oedet nei la pen an first time soluk soda ka tomon kapa vedet phansi chuningri lo non kitam tangan ke avilang kidam tang ni tharepo ni phai ke thome si cheng lo la si avilang pensi avedet nei pu phansi ni tum bang ke kachunuri la pen kapachini pon gang tung pipon ma modokok lo lipung te litum lai alam ki lam phong abang kimi ka li la si exam to ka men pen na litum kiju ya bang la pon abachu la bang avedet ni la pen kichu thap kijun thap kimong thap la hai bang avedet ni la pen lam ki lam phong avedet ni la pen persame
adak ese local to man ta isi cherok tok kapachini kang tung lai khen lo je la lu ki tok exam to ko somar dum hai tum kapasik sak madu bang phu phisa me kapa we je phan li tum la chilang nai pi pamalang la tum dorde bu phi rabun plang thek thek bons ta me kupini ki sung doli pute kumane phan chi than sita me chok la bang ta puthot student tum han pachini thu lo la pen first ta me la suarlo student tum kaching thang a hinanata inut bahini karju pon ko ka porsi pachini pon lo la sinali tum pula aki thiare da mokha muni mun thom thaw la haya pindeng sum poda bang nali tum juningri lo solo tum me la bang chingthang the te mesenji pipon ma kaching thang abang ke lapuson alang kache thera de thai bos ta me kilang atum abang asap so ke chak hik aka thera nang dukok la si juningri ben pachini lo la bang aben ni la pen first ta me kiwang jilang next subject mes subject monday pen lo la so subject kitok hi pen ma bang ke la dak dai thora center long lu la bang so tok lang nang ki phu au somara tum ana bang ke misen pen si mo ki jur an stamina tum bori pon nei bu chuni ro pipon ma pinap dik ke nang tum hasili tum ninje the nei pinap dik ke nang tum si doctor engineer ta ho nang tum si kupine arleng the ang deng stame ke manji abang phu phitum la sena tum tum lal tok lang anat li tum ke paprai phanu li pute nang tum nong si arpudo abenang tum la bang so atok lang non SSC exam long penle initiative mate RD ken pon Charlie ponoi posili tum hen menta so dak pen pachini pon lo non amat ke thangalam ki lamphong abelang bas tami kiwang lang poranda abeden nei po phansi kadu ka be non dak dai thora center long exam to ki bugewang o somar dum han kapachini mek la pen cherok tok pen oke pachini thu alam thela ikhen lo KN Arkorte tum an ni tum ki pudam ji bang kela puloje ajo sitame la pen arni kang sam apor sitame al nami jinghon amumar tum alang ni tum study bang jibikop pen ki jui ke dam bang ke chelon le cho la bang ke ni tum rat koi ben la tum ni lo la pen akko non het jong lang mumar tum ta son thot ji pulo la pen alang ni tum exam tang lo pulo tang te me thang arum chi dora alang ni tum study ji pan next upya ma aso bang tempo nei jelang ko nei la pen tini manmi horgi jun pen manmi nang kang check du la hai ni tum hanang che than la hai ta ni tum nang pu ni tum do nang tum along la pen nang tum bangke muthor prot ni tum ke wang pen je ali do nangi pas nangi la so bang si matha nang ko bang ke na porte la pen ang zero tum la lan solo la si pen ap ning pen ni tum chelang dam ji dang ka pe kali mi thanga Karbi somarang se posi ni tum ka ching hon bang ke jela an so se paprang te posi ni tum ke cha khadu posi pen ap ning pen ni tum la khobor chen dam ni adon tin long la ki do adi kedam tang therepo ni phai plipe ni phai pho suri ni reng kore ki thom arni an pathik pon si bangso aphong phokebra pho pharman bangphu amai ke paman adim laki lochin langso baptist church along si paman pong lason si lakhain ko retrok dor bagri constituency ke parlo dolamara police station angkang pi along adim lochin langso baptist church along si ni hangdor bagri baptist church fellowship along phokebra pho aphong pharman bangphu amai paman la pentong sekot pen chingki chingwai pon si ni a pharman si pathik pon chotlo bangso along pen athepi mate Bible angdeng ke en pon lake monduli kachepe mi Roman angdeng pi krehini angdeng so isi puhastro angdeng en pon anparta bangso aphong phokebra pho pharman bangphu amai ke paman pon along Ilia inghi pensi marje pahempu pon laso pharman bangphu amai isek along koir mate luncheto parju pon lake bachikrang baptist church project alun parju pon thu lake karjonga tower atum pensi parju pon lo lapen bangso ajai mek mate pharman bangphu amai ke paman pon along lamjai abang mate speaker lake Martin Timung Nihang Karbi Baptist Association Youth Department mate ex secretary NKBAYD lapen Sangpi Monjulang Nepi Nihang Karbi Baptist Association Women Department atumpen bangso aphong phokebra pho pharman bangphu amai ningkan isek along jumisen alam thanpon NDBCF along keja mate NDBCF maipu Ilia inghi Relipson Singnar dun maipu NDBCF Amosterang Kong Chunbang NDBCF Elvis Tokbi NDBCYF maipu Rajesh Rongpi Kong Chunbang NDBCYF Harsing Ronghang Banker Rina Lekthepi NDBCWF Beauty Ing TP Merina Rongpipi atumpen chupatir pipon si bangso aphong phokebra pho pharman bangphu amai
ke paman pon along misen pen pachun pon lason se bangso aphong phokebra pho Farman bangfu amai ke paman pon along bangsuri si suse armu aphai chitong pon la pen mesen exam jin pen arna makang hon kang jin so pen ajok mesen pen pachun pon de huri pen amol sinti tike news